Tumbén dini ngigel. Jak pang berek kadén tiang ngalih gok yu-yu. Akhir mukir nih. Mukir semua jelas nih, kok pasti. Becik mukir nih. Becik mukir. Ayo. Oh, gigisin mau munyi apa ya? Wah, sing ngidang makupiung, ilidé né kéné. Tiang mabalih, nak mabalih malu né. Ajak bareng-bareng mabalih. Aduh. Tumbén dini ngigel. Jeg pang berek kadén tiang ngalih gok iu-iu. Jalan angin ngawai. Aduh, Ratu Betara. Aduh, kang angsur tiang niki. Aduh. Akhir, mungkin nggih. Mungkin semua jelas niku pasti. Nah, seni ku di daerah niki. Nggih, Bang Yang mungkin memargi. Becik mungkin nggih. Becik memargi. Hah? Gerak ngangsur lagi hati-hati jero. Aduh, ya kulian paling tiang ada jalan mai. Midahan macelep tiang orahin menang kenceng, ragu ngelod, ngelodan, ngauhan, kenceng, nepukin perluan, biin ngauhan, aduh pang lu tiang di mererot di jalan. Nah, syukurlah jani suba titiang rauh driki, niki suksmaning manah titiang. Ané ranin titiang to. Niki nyama-nyama driki ngorta, koné ajak te 80 KK. Kéngkén carané ngaé karya kéné gedén nyidang. Niki kehebatan raga niki to. Sangkaning sesuunan Ida Betara di dalem masih ring raga sareng sami niki luar biasa top. Tiang nunas tepuk tangan ring Ida Dané sareng sami niki. Aduh, aduh. Tadi ngangsur kéné angkehang. Bon, Bapak ngepukin jalan mau. Nggih, jero, Ratu Ida Dané sareng sami niki. Ampura tiang nak nginget-ngingetan awak gitu. Tiang nak pang Ida Dané uning masih kén titiang gitu. Titiang kan uningan sareng sareng sami. Malih buat kenalan apa siki-siki nggih? Nggih, kenalan ada siki. Én tiang mun di muka umum. Adan titiang Ni Luh Madé Rai, kénten. Isi koma malih. Yén niku yang dan, oh nggih, Désa Rai niku. Ni Luh Madé Rai, Désa Rai. Orang uyak tai ya. Uyak tai. I Luh Madé Désa Rai. Yén adan panjang tiang. I Luh Madé Désa Rai Kuli Antari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasya Bendera Sing Tuturi Handayani kénten. Kénten tiang inang adan. Aduh, biar ulang. Ingat sih, Bu. Nggih, ning omongan demen, betul nyidang ngomongan. Tapi yén nak idup liang sebet sampun pasti kawada. Yén omongan titiang driki jeg titiang omongan liang kémanten. Sebet titiang ajebos bedik dukun tiang paling alih jalan to kan. Ketekan dini péh Déwa Ratu, kasanggra wédang, sanganan, jeg baik-baik saja nah dini luar biasa driki to. Hebat, hebat niki. Dikocap terus jam 12 niki nih acaranya. Nggih, awang potong-potong gede-gede kan. Ada satua titiang mangkin dados wang jero di jagat. Nah, iki pun. Serem jagat niki jero. Ida mapesengan Diah Dayu Bairawi. Pesengan Ida Dayu Bairawi. Melinggo, melinggih di wewidangan. Nah, oh. Sap ya. Oh, wewidangan itu niku tuah di Unduk Catur. Rian Ida tuah di. Dan dia nak pun ngencah ke tengah. Paling dia ada ngencah. Di Griya Sunia Antara. Niki di wewidangan Tabanan jero. Di Tabanan nganutin tata titi sepat siku gumi, Ida ngwawa di pucak Batu Kayu. Niki nglarang aji kawisésan. Aji kawisésan niku nglarang pangiwa niki sampun ané adegan ané di Ida Dwagung, Ida Dwagung Gustin titiang niki. Yén unduk pangiwa jeg tetel uli sepat siku pangiwa jeg riki sampun rereh. Tuh. Sakéwala titiang pang ten liuang, titiang liu, tiang mamunyi, liu pelih titiangé. Titiang ngelah masih nyama, adan nyaman titiangé, Iluh Ayu Rai Silit Ireng. Apa cai padang? Silit ireng gitu. Silit ireng dia padang orang itu. Ida pesengan Iluh Ayu Rai Silit Ireng. Aduh, né bangunan malu baru ramé aja. Ayu! Ayu! Léak parak. Duh, jadi samping sini tak terus di belig tanah, belig langit, empeng kuping timpal. Yu! Kénkén rai, kénkén rai, kénkén rai, kénkén rai. Yén suba nyemak kota jamu bangun dari sago nyisap di gel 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 udah pedang ada rai. Aduh. Aduh. Ini bener papat isi kuping kan orang baru nanggung isi munyiné. Ayu. Aduh, gigisin dia munyi mapo ya? Aduh, asik, asik, asik nih. Yang. Aduh. Séksék gorék, kedok sémprong, ramé sajan. Sing meték, ramé. Yén ramé penontonné mau balik, orang malu penontonné tepuk tangan, Madé Rai. Sudah tepuk tangan penontonné, ayo ramé sing dah. Oh, bo, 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 ramé, bo, ramé. Bo, ramé, bo, ramé. Ayu. Iya. Énggal pesu, Yu. Oné. Eh. Adi ngoné nih. Penabuhé. Kemudian. Orin tekek-tekekan jantungé, tekek-tekekan tali celanané Madé Rai. Ya. Pang sing lekecit nopo kejengkekan Ayu, eh. Nah, adong sano. Bo, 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 Yu, bo. Yén kéto sayaga, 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 Nyai Madé Rai. Ayu centil silit ireng ayah temen. Nggih. Ayu joget. Pasangan Memanis jukuyan kareng. Yuk. Jeg mara Ayu magendingan, kénkén ja suaran yangsa magues nyaring Ayu. Ya. Lélé né. Nah, udah itu macam gini. Eh, kaco, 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 kaco. Kaco, kacan jaran tuh keles malu. Kéné kacoé. Tuh mau kaco selem gitu apa not? Oh, kacoé keles. Oh. Aduh, gitu. Apa ini? Oh, pakai ning lami ngene ngawak ngejang. Ternyata ramé nak mau balik dengan cara lain. Demen. Demen ngayah. Demen. Demen sama ngayah. Demen. Pidan cang. Oh. Awai ping dua cang ngigal. Oh. Jadi tahun baru jebok. Puja, puja tuh nak mula keadaan zaman bumi tuh nak pakaryan Widi. Pakaryan Widi tuh ada sengsara, ada apa kan ada penyakit tuh. Apa? Tuh nak mula memang diciptakan untuk menghambat halangan-halangan. Itu. Menghambat halangan ini maksud baik. Iya. Yén pidan nak magerudukan, magaé ngutang-ngutang ada carik. Ah? Oh, jadi gaé kéné banyak mulih yén. Patuh cara semetoné dini. Karo karan kudang tukang traktor dini. Magaé di carik ramé. Oh, di carik, magaé. Magaé di carik ramé. Kalau ada yadnya, karya praga, pecarik nyidang, tuh ni luar biasa. Oh, gitu. Makanya kéné panggung né mewah saja naik. Wah. Ingat. Iya, misi ogoh-ogoh. Wih, misi ogoh-ogoh. Menahan aja mau jalan di sini. Tadi kita? Gonyet-gonyet. Uli, uli duni. Eh, panggung mah gonyet-gonyet apa tensi rendah rai kumaha? Awak tensi. Mai, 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 mai. Né, né, né. Tuh, tuh, mau ini jat, né, né, né. Tuh. Biasa aja. Anjing jauh. Né kerauhan tuh. Wah, kerauhan. Siap pada nak kerauhan. Ah, malu nak ngigal nih. Ngigal. Oh, ngigal. Aku nanya dengan ngigal dini. Ah. Ayo. Hai. Ini dini, dini, milu. Hai, hai, hai. Yo. Wah, sing nyidang makepiong, ilidé né kéné. Sing ilidé. Né, né ilidé. Kan pas itu. Hah? Né, malu né. Tukang kendang, muni masih band, eh? Eh, tukang kendang dong. Ada yang sako yang dulu. Allah. Gedénan kan yo, ini. Saya tadi. Ini, ini pergino top. Pergino. Ya. Pergino seluruh dunia. Iya, pergino seluruh dunia. Seluruh dunia. Iya. Aku mau Mekamel tuak. Oh. Ngigel tuak. Ngigel tuak. Ngalih, ngalih pis. Pengening tuak masih. Oh. Hah? Undangan. Lah, oh. Oh, niki dadane sareng sami, titiang lugra, titiang mapangarah. Niki tukang kendang ipun nak wicaksana. Oh, wicaksana. Gitu, wikan, masolah, magamel, saking main kemangkin dan madué undangan. Sira, ida dané, luh, luh, istri-istri ané durung madué undangan, ané jegég. Dia nyentano. Nih, dados. Oh, iya, aku ada nyentano. Oh, loh. Kurang hektar, terus aku lebih cari gitu. Ada nggak, nyentano mana? Nah, iya lah panak besik nih. Nah, nah, nah. Ayo, boleh gitu. Inian, inian, Pak Ketua. Isi, isi, gitu. Duni malam isi. Taruh di, lek barak ini. Apa nih, Gai? Kéngkén. Sing gitu, Rai. Apa tuh? Cemas. Cemas? Oh. Cemas apa? Celana masuk. Pas keras kencang kéné, set, gitu yang masuk. Aduh. Nya masuk? Hah? Nya. Masuk. Macano? Tahu nih gitu-gitu orang ini. Aduh. Demen ati cang ngayah ini, demen ati. Demen ngranang, demen ngayah apa? Penabuhé ganteng-ganteng. Cuk. Oh, penabuh. Ané. Hitung. Ané paling ganteng itu. Jen. Ané di malan baju Islam tuh, ané mangkap tuh. Oh, lele. Nyén ada. Nyén ada ané. Rade, rade, rade. Rade. Pak, malu cang perkenalkan diri aja penonton nih. Memperkenalkan diri. Heeh. Subro malu aja. Dodane ya, kedua, maroras asu nih ketiang. Udah asu. Asu masih pasti. Ada jero mangku dini. Tahu pasti. Uli dija. Ayo, nunas lugra titiang jero mangku. Nunas lugra titiang penonton sareng sami. Om Swastiastu. Nih. Santi-santi jawab. Pelih, memunyi pelih. Adi mau. Yén memunyi, iraga harus alon, dap-dap. Dap-dapan, gini, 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 mudah contoh. Pendek. Inggih, pidaging nawegang titiang majeng dané jero mangku sané banget wangiang titiang. Ida dané sareng sami sané banget taler wangiang titiang ngiring nyakupan karo kalih ngacepan pangastungkara. Om Swastiastu. Oh. Benar. Ulang, Kang. Nah, nah. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Jero mangku sané banget tresna sihin titiang, suciin titiang. Ngiring cakupang karo kalih. Cakupang karo kalih. Oh, kan saja aja. Nah, sebuah cakupang. Halus. Cakupang karo kalih. Inggih muspa puyung awet. Lele. Ngedak basang cang. Muspa puyung. Orang Swastiastu sing pesawat penontonnya. Oh, bodoh. Aduh. Jani kini liang bayu. Liang. Ayo, sedang liang. Si liang masih. Oh, liang. Ané ranang liang. Apa? Maan cang ngigel dini maan, lali cang maan timpal cang liu lah. Nah. Ngayah maan. Ngayah maan. Oh. Tuh mula, mula yén iraga dadi pergina, dini warga dititahkan sebagai pengayah. Benar. Nén malu. Duni kan raga paling ngalih jalan tuh. Heeh. Kan paling raga ngalih jalan kan? Heeh. Ada bapak-bapak. Heeh. Takonina cang ya bapak-bapak. Oke, oke, kabar nih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, saking napi nggih? Nggih, jawabané. Saking napi? Oh, uli dija orang. Uli Denpasar. Uli Denpasar. Oh, tiang saking Denpasar, Pak. Oh. Tiang jagi masolah rika, ring Kerambitan, gitu. Oh, di Munduk Temu. Oh. Oh, Munduk Catu. Munduk Catu. Aduh, sorry, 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 ampura. Sorry. Sorry. Sing ring Munduk Catu ring Kerambitan. Pragina, pragina, nggih. Ini pragina. Orang pragina tersinggung, orang pragina. Ih, adi tersinggung pragina to artinya pengayah, penari to pragina. Apa penari? Apa? Tersinggung pokoknya cang orang pragina. Adi tersinggung. Iya, di gumen cangé. Heeh. Di Denpasar, Heeh. tawang ada pragina, eh. Apa? Jaja uli magoreng to pragina adané. Wih, jaja uli magoreng adan pragina. Jaja uli magoreng to sing pragina. Adané pengina. Eh, belum aja. Eh, bunga ada pengina belum. Nah, belum. Yang belum, belum. Pengina to. Oh. Sing to né magoreng to pengina adané. Apa? Ané masaluk to pengina adané. Ah, celana. Oh, celana. Bas ngai-ngai, ngono aja. Aduh, mabalih lu. Mabalih, mabalih. Mabalih, nak mabalih. Kira-kira ajak kuda nak mabalih né, Madé Rai? Aja duang kalian. Duang kali wayah, ho. Nah, mbuh pendek. Mbuh pendek. Oh. Sekan duang kali. Eh, sing. Né nak dua maitung né. Kapok. Artinya penontonnya 80 kali 2, 80 kali 2, 160. Ada tuh sangat pikirnya rainya nan ben kumat stroke, ah. Iya. Ya, stroke. Ini pungkat orang. Udah stroke orang nih. Nyén stroke. Mang. Awak. Oh, sing mat stroke lah, yo. Awak stroke orang. Oh, kenapa? Memang stroke. Hah? Stroke doang raga ke bank. Ah. Banknya karcis dua dan stroke. Tuh, dan. Oh. Kata nak nih ngelimpang di rumah sakit tuh stroke dan nih. Pusing. Tuh dan jengker. Jengker, nanti gitu. Nah, artinya taén iraga kena stroke. Aduh, yén setiap orang tuh memang ditakdirkan kal taén kena. Kena. Sing di stroke, kencing manis, apa udah penyakit apa aja. Bukan. Apa ngranaang? Apa? Niki pepelajahan iraga Ida Dané sareng sami. Apa? Beda napi, Bu? Apa? Ané idup, ané jani, Hah? ané jalanin, ané jani, akibat dari karma wesanan iraga ané malu. Ané malu. Ané malu. Nah, apa pegaén raga luung, gaén raga malu, jelék, gaén raga malu, jani mangga. Oh, jani mangga gitu. Jani mangga. Makané. Yén melod umah, cang. Oh. Ada nak éwér saja, eh, sing éwér, sombong saja, no. Oh. Lén suba sombong, lén suba pokokné negatif. Oh. Ati yo pang sugih jak Betara, eh. Nah, sing Betara ngranaang. Tuh ulian di kehidupan ané malu, yo baik, berbuat baik, selalu mapunia, selalu artinya pertimbangan yo ke hal-hal baik, pidan. Oh, gitu. Oh, karena tuh idup lantas jani, nepukin lantas jani luung-luung. Oh. Yén jelék laksanané jani, kehidupan ané kal jelék panggih. Nak gitu mula perjalanan hidup. Berarti cang pidan, berarti jelék karma wasanan cang pidan. Adi jelék, deh. Bejani cang sing nyuang-nyuang né, Madé Rai. Sing juang. Bola tunangan. Yéh. Coba cang lah tunangan, yang pidan cang matunangan sing juang-juang ke jani. Iya. Udah pesan cang. Ada 8 tahun matunangan. Ada wasané. 8 tahun. 8 tahun cang matunangan sing juang ke jani. Iya. Ané padahal. Aduh, padahal méméné suba setuju. Ya, setuju. Eh, méméné suba setuju. Nyaman, nyaman nih. Nyaman, nyaman setuju pokoknya. Kemudian. Eh, mama cang setuju, mémé cang setuju, méménya setuju. Ané alasan ngranaang apa ngranaang yo kéné sing juang-juang. Kurangnya sing setuju. Kalau ini kedua. Masih. Itu kan dari kedua dah itu. Cang sing memilih, cang sing memilih, sing cang ngalih tunangan, Rai. Tadi sing. Sing kéngkén ganteng yang penting sugih. Wah, tuh milih kadang lengah aja. Oh. Apa? Jani kéné, Yu. Kéngkén? Raga kan ada ngayah di jagat Sunyantara nih. Oh. Ngiring sesuunan Diah Birawi. Raga, tugas raga kan ngibur jani. Oh, ngibur ida dané nih jani. Ngibur, ngibur kan bener nih. Ayo, jadi raga kan ngibur ngudiang gitu.